סאו אין ארץ ישראל איז געווען א איז דא א כולל וואס האט געארבעט אין איינע פון די דערפעלעך מחזיר בתשובה צו זיין, און ס'איז געווען א מענטשן וואס זענען פון פריער געווען מחלל שבת ממש, און צוביסלעך זענען געווארן נענטער, און איינער פון די מענטשן האט געהאט א store, געווען אזא מחלל שבת, די store איז געווען אפען שבת, און eventually מיט די צייט האט ער פארמאכט די געשעפט. אפיציעל איז געווען א שומר שבת, אבער קיינער האט נישט געטשעקט אינדערהיים וואס ער טוט, ס'איז נישטא קיין וועג צו וויסן וואס טאקע ווי ער האלט ממש. איין טאג קומט אריין אין כולל מיט א גרויסע שמייכל מיט א גרויסע שמחה, ס'איז מיר געבוירן געווארן א מיידל, ער נעמט ארויס א פלאש וויין, ער וויל מאכן א לחיים מיט די חברה הכולל זיינע רעבעס וואס האבן אים מקרב געווען. די שאלה איז יעצט געווען, דארף מען נאך אלץ חושש זיין אז ער איז מחלל שבת, און טאמער יא, האט די וויין א דין פון די יין נסך, וואס טוט מען? so ר' בנציון אבא שאול פון די גדולי הספרדים האט גע'פסק'נט, איינער וואס שעמט זיך מחלל שבת צו זיין אין front פון א אדם גדול, דאס הייסט שוין א דין שומר שבת און זיין וויין וועט נישט ווערן קיין יין נסך. so ס'דא א ספר בנין ציון החדשות, איך ווייס נישט פון וועם דאס איז, ברענגט ער דארטן אז איינער וואס מאכט קידוש אפילו ער איז מחלל שבת גלייך נאך קידוש, ווערט עס נישט קיין יין אסור, איז עס נישט אסור, ווייל וואס די גאנצע פראבלעם פון חילול שבת איז, ווייל וואס אסר'ט די וויין וועגן דעם, ווייל ביסט א כופר מעשה בראשית, די פאקט אז דו מאכסט קידוש ביסטו מעיד על מעשה בראשית, ממילא איז עס נישט אסור. so רב זילבערשטיין האט גענומען די צוויי שאלות, די שאלה פון די אינגערמאן, און האט עס געברענגט צו די שווער רב אלישיב. רב אלישיב wasn't satisfied פון דעם, און ער האט געזאגט עס איז זייער שווער זיך צו פארלאזן אויף דעם, לכתחילה try do whatever you can זיך ארויסצודרייען פון טרינקען די וויין, בלית ברירה האט ער געזאגט ער וועט מתיר זיין בקישוי. פרעגט ער וואס הייסט בקישוי? זאגט ער, טיפה אחת ולא יותר, א טועם זיין ממש, nothing more, קיין anything more than that איז שוין נישט קיין בקישוי, האסט אים שוין נישט פארשעמט, האסט שוין געמאכט גענוג ער זאל פילן גוט, אבער מער ווי דעם טאר מען נישט.